Кӑҫалхипе 30-мӗш хут иртекен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль 450 ытла пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Канмалли кунсенче Чӑваш Ен наци телекуравӗн пӗчӗк журналисчӗсем те пӗлӗве туптама ҫула тухрӗҫ. Пуласлӑхра хӑйсен пурнӑҫне журналистикӑпа, кинопа тата фотоӳнерпе ҫыхӑнтарма шухӑшлакансем Шупашкарта иртекен фестивале яланах тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем пултарулӑх лаҫҫинче, ӑсталӑх сехечӗсенче, тӗрлӗ тренингпа тавлашу лапамӗсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса ҫӗнӗ проектсем тишкерчӗҫ. Пысӑк хуласенчи телерадиокомпани продюсерӗсем фестивале хутшӑнакансене сюжетсем хатӗрлеме, кино ӳкерме, ҫутӑ хатӗрӗсене тӗрӗс вырнаҫтарма тата пит-куҫ тӗрӗс сӑрлама вӗрентрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫулсерен иртекен тӗлпулӑва Америкӑри тантӑшсемпе телекӗпер пулӑшнипе ҫыхӑнма пултарчӗҫ. Тӗлпулу вӗҫӗнче ҫамрӑксен ӗҫӗсене пӑхса тухса ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫапла наци телеэфирӗнче тухса тӑракан «Акелбупсер» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн чи лайӑх ача-пӑча кӑларӑмӗ номинацире мала тухма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева.